Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Asmat Learning for Rohingya channel or bái boin ókkol bekkún? Gom asó buli acá gorí, alhamdulillah, gom así, onorar duar hote. Aijja añára saiyum de class 8 or mazé uggwá lesson 3 or mazé poem accíl, íbar exercise ore saiyum. Te lesson 3 or mazé, sorry, lesson 3 or mazé poem accíl de honnán? A Riddle in the Vowel, class 8 or mazé roine. Toi íbar exercise ore saiyum, añára yar age bebak guna sai félaiyi. Toi añára aijja exercise ore sai. Tóile aiyó cúru gorí, diyan di ore saiba. A, er mazé asé vocabulary, né? Give a word from the poem to complete each sentence below. Give a word, uggwá word do, from the poem, poem ottún, mane kobitattún, to complete each sentence below. To complete, fura goríbolla, nisottún diyé de fottí uggwá sentence ore. Each mane óile fottí uggwá, sentence mane fottí uggwá sentence ore, né? Below mane nisore hoó. Te fura gorar mane ki óiye? Nisottún diyé de sentence ín ninore fura goró. Ó poem ottún uggwá word diyóre, né? The first letter are given to help you. Foila sátor letter ore diyé de. The first letter mane foila sátor huruf ere, yani, are given to help you. Ín ninore diyé de. Tuáñre modot goríbolla. To help you mane tuáñre modot goríbolla. Number 1 or mazé, the words good has two V. The, mane cóbdo uwar mazé, the words óile cóbdo uwar mazé. Cóbdo honnán? Mane good hoó de cóbdo íbar mazé. Has two V, duwá V asé bóle. Duwá V óile ki? Enantún answer óile ki? Te tuáñra answer endin, añí answer dim de endin saibar agottú video re stop goríyore, yani pause goríyore, tuáñra gorí faro né saiba agottú. Gorí faro né saiba de, toi añár answer ore saiba de, né? Toi V óile ki aibo tóile yala vowel asé de re, né? Good hoó de word íbar mazé duwá vowel asé de, né? Number 2 mazé, the letter D is the five letter of the English alphabet. Letter D hoó de íba English alphabet or F letter bóle. F letter óile mane fourth letter. A, B, C, D hoó ise D hoó de íba sair nombor letter no né? F D J. F letter óile fourth letter. Sair nombor ze letter D hoó de íba. Number 3 mazé, I usually drink a G of milk every morning. Añí hámaka fottí binna ek jiloti dud hái. Mane, usually mane óilde hámica re, mane, te ek ji dud hái óile ek ji di ze ek galas dud hái óde re, every morning óile fottí binna. Number 4 or mazé, a J can fly much faster than an aeroplane with propellers. A J hoó de ei ennane beci uri fare aeroplane ottún bari with propellers. Propellers óile endilla plane or mazé, endilla jahás or mazé, fangka hodin táke duwá jahás or mazé, boat ot uçar mazé jahás deikké de no, no boat or mazé deikké de táibo, ship or mazé deikké de táibo, endilla plane deikké de óile plane or mazé, hodin or mazé ki asé, fangka asé diya, muntun hodin sóbir mazé sóiya, mane, sóbir mazé hodin fangka dahá zar diya, eibar indinore ki hoó? Propellers buli hoó, ne? Toi enor mazé ki óibo tóile? Jet, J E T, jet, ne? Jet hoó de indinore aeroplane ottún bari beci ki gorí fare? Uri fare. Ki loiyóre? Fangka loiyóre. Ó, fangka hodin for fori hodin asé de indinore loiyóre, ne? Number 5, a difficult R can make us think very hard for the answer. Uggwá muckil R hoó de íbaye añáráre báfat felai de. Very hard for the answer. Answer dite beci muckil. Mane, toi R óile riddle, mane, riddle mane añáráre bec, riddle óile sino ta puzzle óile hoó, endilla difficult question óile hoó. Mane, muckil question e añáráre, muckil question e añáráre ki felai fare? Beci báfat de ar answer dite beci muckil ói zagói. Very hard mane beci doro ói zagói, mane answer dite. Te R or mazé ki tóile yala riddle, mane. Number 6 or mazé, when you speak, your V must be loud and clear. Zeéñtte niki tuñí hotá hoó, tuáñr V asé de íba hámaka dhoóñr ówa foribó ar clear ówa foribó. Toi V hoó de, V mane óilde voice ere, mane bidi ze tuáñr voice dhoóñr ówa foribó dile tuñí zetunor mazé hotá hoó. Number 7 or mazé óilde, I have lost my pen. I have lost, ibá ki? I've, ne? I have ere ne? I've lost my pen. Aññí añár holom házai felaiyí. I can't F it anywhere. Aññí íbaré honómikká F gorí nofarí. F gorí nofarí hoilé tuwai nofarí hoddé. F ottún ki óibo tóile yala? Find. Number 6. A cat and a dog are not the same. They are D. Uggwá bilai loiyóre, uggwá kuñri loiyóre ek dhoilla no. They are D. Ítara bóle D. Ítara D hoilé ítara forók eri. Different. Ítara ki? Different. Number B mazé, comprehension. Answer the following questions in full sentences. Nisottún question asé dé, índinor full juab foré do. Number 1 mazé, what is the title of the poem? The title, poem or title, kobiyar title an ki? Kobiyar title zano, kobiyar title ki? A Rattle in the Bough buli, mane. Te añára to answer lekí to honle leká foribó. The title of the poem is A Rattle in the Bough. Eddur. Number 2, who wrote the poem? Kobiyare hone lekí? Kobiyare hone lekí? Kobiyare lekí de hone nam diye ne? Kobiyare hone lekí de nam no de, anonymous diye. Kobiya lekí de nam añárare no ho. Tóile añára dim de hondilla answer or mazé, we do not know who wrote the poem. Ne? We do not know who wrote the poem. Number 3 mazé, how many lines are there? Te kobiyar mazé howa line asé? There hoilé ere, ere kobiyar mazé ere ne? Sa, kobiyar mazé line howa sa. Ek zu, dui zu, tin zu, sair zu. Añctó line asé. Te añára juab dim de hondilla, there are eight lines. Ere kobiyar mazé howa asé, kobiyar mazé añctó line asé. Number 4, what is a rattle? Rattle hoilé ki? What is a rattle? E nama diye niya, rattle hoilé uiba puzzle in words, difficult question. Bujhó? Toi añára answer or mazé enán to lekí dim de hondilla, number 4 or mazé. A riddle is a puzzle in words or a difficult question. Toi puzzle, riddle hoilé iba uggwá puzzle word. Puzzle word hoilé beci doro word ore hoó ne, zibar niki añára answer tuwai no fai. Uggwá beci hard word ore ki hoó? Puzzle buli hoó. Ya to difficult question hoilé hoó. Ekkán muckil question. Ne? Entóle doro word ore hoó, entóle muckil question ore hoó, ne? Tóile añára yala number 5 or mazé sai. Who is we in the poem? Kobiyar mazé añára hoilé honnúa? Añára hoilé, kobiyar mazé añára hoilé honnúa? Sai ere kobiyar mazé sai. Añára hoilé honnúa hoiye? We are little airy creation. Añára hoilé airy creation. Añára hoilé cóñço cóñço boiyaror banaitóu. Endilla hoiye de no? To we tóile hon boni giyói, we are, añára, añára hondin tóile airy creation, ne? To añára yián to answer dim de hondilla. The words we in the poem means airy creatures. Añára dim de hondilla. We cóbdo hoó de iba. Ibar, mane kobiyar mazé we hoó de cóbdo ibar mani óilde airy creature. Ne? Ebade number 6. What are the five words in the poem which have in each the five vowels of the English alphabet in the order? Kobiyar mazé fañssúa word asé de ín ki? Zinnor mazé niki English or alphabet or mazé asé de fañssúa vowel ín asé. Zinnor mazé niki English or fañssúa vowel asé in order, zenne niki entezam goijjá asé. Words ín mazé entezam goijjá asé. Order, entezam hoilé uggwá bade uggwá, uggwá goijjá asé hoddé ne. Order mani ami page iyó, enanor mazé asé azi asé de, asé azi mani óilde entezam goijjá. Ne? Toi ín bekkún entezam, hás ekkán entezam gorá hoilé, endilla uggwá bade uggwá, uggwá bade uggwá, uggwá gorí ere cúndor gorí entezam gorí ere deri ne. Toi yá yó, enán to order mani ki entezam goijjá asé. Toi tuáñra kobiya foijjó hísafe answer ó cúndor gorí buziba. Añí ammotto tuáñra dahái di só. Enanor mazé yá, vowel asé de glass or mazé yá, A, yá bade Z or mazé E, tarfore asé de abar asé de I, ene, tarfore asé de O, yá bade asé de U, ene, bekkún faiyó ne? So, A, E, I, O, U. Ene, fañssúa vowel entezam goijjé faidé no, uggúa bade uggúa, uggúa bade uggúa, uggúa, eçé hono agottún U re no de, yá bade I re no de, yá bade A re no de, bekkúnore cúru gorí de, A, E, I, O, U. Ekkáne endilla in order hoilé e endilla entezam goijjá asé. Toi yala añára ki glass or mazé faiyí, mane endilla Z or mazé faiyí, box or mazé faiyí, U or mazé faiyí. Toi añárattú answer dim de, ibar guñça hondilla gorí diyó, enanto gorí zai. The five words in the poem are glass, jet, tin, box and U. Mane, yá bade añára sai tóile C mazé, C mazé extended language use. A, copy each word below and give the vowels in each. Nisottú word hotí asé diya, copy hoilé, copy gorí, eçé zeilla asé endilla gorí copy goittó. Copy hoilé zeilla asé endilla lekón né. Toi ei nisottú fottí uggúa word asé de, indinore lekó. Yá bade indinor vowel ore do. Indinore do lekí bade kiyóre do, vowel ore do. Añí tuáñrare nanto no hoggúa gorí deháiyo niya. So, añára one edde two re gorí dim, yá bade argún tuáñra gorí. One mazé de come. Come or mazé howa ki asé? Vowel asé. Come ore lekí bade boiyór mazé yar eçé hottún gorí ore ki, yar nanto di dim dile, mane come. Come lekí bade come or mazé howa vowel asé so. O de E vowel. Toi añára dim de O de E vowel. Mane, eçé hottún, toi añára ottún ki endilla hoiyóre lekí dim. Vowel, sorry, enanto word ar vowel. Eçé hottún endilla gorí ore lekí, mane, tarfore enanto word tino lekím, tarfore kiyóre lekím, endilla vowel dóri lekí, mane. Number two mazé asé de, remember. Remember mazé howa ki asé? Vowel howa asé? Vowel asé de E uggúa, ya uggúa, ya uggúa. Tinnúa E. Óde remember to hoi di, remember lekím, tarfore tinnúa E re lekí dim. Eddur, tarfore eddur dara añctho dara argín tuáñra gorí. Óde indinor mazé eçé zendilla zendilla zetuwa vowel asé indin tuáñra gorí. Boiyór mazé ne. Yá bade B mazé, write out in pairs the rhyming words in the poem. Write out in pair. Zur goríyore lekó. Zur, mane, zur goríyore lekó the rhyming words. Rhyming goré de word, rhyming goré de word hoilé sát class-or textbook-or mazé buzáilam. Endilla Rohingya hotár mazé buzái né, Rohingya hotár mazé endilla horiya, doriya. Horiya loi, doriya loi. Last-ottún hondilla ói neille ek dhoilla ya loi ere leinde, mane horiya, doriya. Dunúa rhyming goré. Endilla kura, mura. Ne kura, mura hoó de iba ere yó de ki rhyming word hobo, Rohingya rhyming word ere ne. Yá bade asé de áti, sáti. To endilla endilla ze bout dhoilla bout dhoilla word ókkol asé ne. Inin endilla endilla word nele diya, inore ki hoó? Rhyming word buli hoó ne. Sát class-or mazé The Elephant foraiyé de yala buzáiye ne cúndor gorí lamba gorí ore. In the poem, hontún, o poem-or bútottún ze word niki rhyming goré, e ininore tuáñra do. Te añára sai tuli. Kintu howa fai sai. Enor mazé creature features. Iba loiyore, iba loiyore ki rhyming goré, ne? Yar bade set, jet, ne? Iba ki goré? Rhyming goré. Tarfore tin, within, tin, within. Iba ki goré? Rhyming goré. Tarfore asé pursue, yar bade you. Dunúa ki rhyming goré. Te añára enor mazé aiyore B mazé, B mazé dim de, enne bekkín eri ani, ehón hoi dim bekkín. Endilla gorí lekí dile óibo. Tarfore C mazé sai. Practice the following dialogue with your friend. Nisottún dialogue hodin asé de, e inninore tuáñr fuañijja loiyore practice goró. Speak one, one e hoó de, how many vowels are there in the English alphabet? English alphabet or mazé howa vowels asé? Te two ye juab de de, five, fañssúa. Abar one e hoó de, and in the Japanese alphabet, yar bade Japanese alphabet or mazé howa asé? Number two ye hoó de, I am afraid, I don't know. Te I am afraid or mani óilde, endilla I am sorry hoó de hotá ekkán, zodi tuñí zodi ki ze hono kessú no zano, tuáñrttu sual goijjé de na no zano, ar sual goijjé de na zodi ki tuñí juab do de óile, ze manúiccúare tuñí juab diba, e íbare tuáñr sualor zuara ki ocánti gora zaibo, íbar dilor mazé ocánti felaibo, ar yáto íbare guccá tulibo. Endilla zodi ki juab, endilla zodi ki sual, mane endilla zodi ki tuáñr juab fodde óile, tar sualor juab fodde óile, en time mazé tuñí ki di fariba? I am afraid, endilla hoi fariba. Te nana ekkán ki politely ore hoó de tuñí, izzotor sáte manúic íbare juab diyó de. En time mazé ubattún sual na duara guccá no uçibo. Zodi ki tuñí ennan diyore hoiyó de óile, ne? Yar bade, change rules and practice further with. Yar bade rule diye de, inninore change goró, Yá bade endilla doromoro goríyore practice goró. Father mani óilde furé, doromoro goríyore. Ki diyore? The German alphabet. German alphabet honnán diba? Ennán mazé diba de. Toi ennán mazé ki diba? How many vowels are there in the German alphabet? In the German alphabet. Ennán mazé in the German alphabet lagai diba. Toi German alphabet or mazé zetuá zodi tuáñra zano de óile etuá hoiba. Zodi no zano de óile no hoiba, I don't know, endilla hoiba. Endilla gorí gorí inni bekkúnor diye, Spanish, the Spanish alphabet, the French alphabet, the Russian alphabet, the Greek alphabet. Mane, inni di diyore tuáñra practice gorí fariba. Buzí faijjó né? Tarfore atte nai. Toi añára review exercise ore ar uggwá video mazé sai. Inte review exercise te sai no foribo holla. Zodi ki tuáñrattún to saito mone hoó de óile video ibá sai bade añáre comment or mazé zanai fariba. Zodi tuáñrattún saito mone hoó de óile yes, I want diba. Zodi ki tuáñrattún saito mone no hoó de óile no, I don't want. Endilla hoi diba, ne? Inni review exercise óile ere zedún naki faiye, inni to ani ani diye diya, ne? Zodi ki tuáñrattún saito mone hoó de óile añí banai dim. Toi zennán hoó fore nan, zodi saito mone hoó de óile juab diba, saito mone no hoó de óile juab diba. Añár to video banai bolla, añí to video banai no farim ne, tuáñra juab faile to añí video banai farim de. Buzí faijjó né? Te ar video ibá zodi gom lage de óile uggwá like gorí loiyo, ar channel or mazé zodi yar age subscribe no goró de óile subscribe gorí loiyo. Duibar hono subscribe gorá no foribo, ekbar goille óibo. Toi buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.